Öksürük şurubu ve bir kaşık. Hadi içelim. Çocuğunuza ilaç içirmek her zaman bir mücadele gerektirir. Anne bu sefer kazanacak mı? İstemiyorum. Peki bir uçağa ne dersin? Hayır, ben kola içmek istiyorum. Sağlıklı değil ama. Aklıma bir fikir geldi. Ya öksürük şurubunu Coca-Cola kutusunun içine koyarsak? Çok kolay. İşte kolan. Yaşasın. Şşt! Clary öksürük şurubu içtiğinin